veao Be se veao Tuutuulima 𝗚𝗚𝗏𝗡 Manatu ifo ilo uloto Ya o fili male poto Toi manatua La tafe ngainga Na o iyo ya oe e muta ono alofa E pele oe ilo ufatu Ulo mana o te nofoma O lau Yesu ea Na e fina umai ai There was a maa e tasi e whaia me umai te whiawhia Delio Yesu 𝗗𝗜𝗦𝗖𝗟𝗔𝗜𝗠𝗘𝗥 Tuutuulima Ia la volo umasai Yesu 𝚘𝚑𝚎𝗡𝗡 ole wili awalunga ulo walofa ai lava ia suma anule sai so aleau Manilopuna bai watilopia lealitai Wa e lauia ole masai E olanga saso ona filumia O lau Yesu ea Na e filamaya There was a maa e tasi e whaia me umai te whiawhia Delio Yesu 𝗗𝗚𝗦𝗏𝗡 O te muli ia O ia la volo umasai Se io tātou tatalo Mawalunga lava lovi inga o le atua matautia, o le atua o fuafungia, o le atua silisili ese ma le atua whaivavega. Te la e le vi inga ma e pale le vi inga wa wana o oe to tasi o wae le ta maolo mato wali o Yesu 𝗗𝗚𝗦𝗏𝗡. Tu ina atu ia te oe le vi inga ma le whaade e tanga. Nei tai au e whaftai, kon o lau te inga ia te i mātou, i ia lava oe, te i mai le savalinga lau whanau, whaftai tele lava. Hallelujah, le whamalolonga, i ova rafa, e le o liu oe o ananafi o le nei aso e o oe le whavau. Maua le malolonga, ta ngai me fo le nei tai au, le li ele pisi o le ala, Nga e whaftai sa sausawina le ala i le mano le toto le tama i mamoe o Yesu 𝗗𝗓𝗏. Fio mai alo wanganga e maafuta malau whanau malau wauna le nei tai au. O a mea uma mātou whasoa mo mātou whaapolo kalame ina. Le li i o le whaatauru ina o mea sisili ma le mātango fie. O le taita ina alo wanganga pa ia whamangala lau o ono le tangata ngasala malau maafutanga le nei tai au. Ona o Yesu. Amen e amen. Ia whaatalofa le nei tai au. Ine le tātou Opi whaatalofa i le tātou whare walesi sunga le whaatonu. Ni ia le li o le tātou wala ata
o le global kingdom. Ia whatalofa fo e leu so ona ia sive pa inga walesi o lo o peseina ma fonga ina ia musika au ale momori ina o le fe au le atua nei tau talofa la inga le whatotua. Hallelujah, angale le atu le atua. Tato por kala be passing to Tuutuulima le afi. Ilo maota malaulawa. Hallelujah. Faya pe le taimi male taimi. Hallelujah. Praise kai mi tai out tai tasi. Hallelujah. Ya awala ufa fong anga awa foi ya. Hallelujah la fasoa ia o se me ai fa le nganga. Praise God. Fa mafana ina I tatou ile afi o le nganga pa ia ile ataimi mo le ataimi. Fo ile vi inga ile atua. Praise God. Ia la altaimi e te maua mai nei por kalame fa infa manu yanga mo oe. Hallelujah. Ia maso se tas awa ole upu le atua tatou te olai. O utusi a whaalinga nei tai ao il mata upu e tolu alon fa upu e fitu. Hallelujah. Ia fai wina ia le tusi nei ile ekalesia I 𝚘𝚙𝚎𝚪. Tasi nei o ekalesia e o le ata leo se ekalesia o iei whaamanu yanga le atua. Tele ekalesia o iei ia nai warning ia pe o le ata o ekalesia whahalima ia te I tātou au ata ese nei o ekalesia e fitu nei. Ioni mea ia wato e aunga ele warning ia te I tātou. Hallelujah. O tātou iei nei vai taunga nei maenga o le soifuanga o tātou iei. O le ata o ekalesia e fitu ia le ata le o tātou. Le ata le o tātou baba I whaatasi e whaamanatu ia te I tātou ni mea e ao ona to e whaaleleia. E ao na to e teu. E ao foi ona tātou baba I atu mato e polesi. Ina ia matango fiela wola fale nganga malo soifua fale nganga. Ina ia tāpapa I atu ile atua mana fa manu yanga. Seli leipen malo le soifua ia te oe tua fine. Ia te oe foi tina atalo nei vaenga o le tae au. Maina le fai mua lea le fai pue fitu. Ta pue tolu le tusi a wharinga le fai pue fitu. Ia e tusi foi le angelu. Ale ekalesia o I 𝚘𝚙𝚎𝚪. O mea nei o whai mai ele pa ia. Le whamaoni ia. O le ua I ele ki a tāwita. O le na te tala a ele ai sesi na te whamawina. O le na te whamawina foi. A ele ai sesi na te tala. Ni ia leli. I le kalesia la tasi nei o ekalesia I tonu o asiaiti po te kil nei vai tau. Ia e ta ua o 𝚘𝚙𝚎𝚪. I o stasi o ekalesia o iei ni whaamanu yanga le atua saba. Ia whaamanu yanga le atua. I to tonu o lea. Hallelujah. O lea fo I maafutanga vi I lele praise God. O lea o mene o whai mai ei le pa ia. O le whaamaoni ia. O le o iei le kia tāwita. O le ua iei le kia tāwita I o lo talanoa I a Iesu Keriso. Ele ai a se si mwhainta tāla al whaitotoa le a tāwita. Ua na o Iesu Keriso lava. O mea uma I le langi, hallelujah, o mea uma ua whatontonu mai, mea I le langi, hallelujah, e le mwhainta tāla. Tasi lava le a ao e to tasi e ta tala ai. Ua na o le a ao Iesu Keriso. O mea mai le langi. O mea tātou te o whaamanu yanga ia te I tātou. Tātou te ofo ai mo tātou wai. Mai o le olo I el tia tāwita. Hallelujah. O le na te tāla ai le ai sesi na te whaamawina. Upu mua ia o le na te tatala ina le whaitotoa. Ai le ai sesi na te whaamawina Samoa. Kerisiano, le aingo le whatotua o le tino keriso, ua tatala le whaitotoa. It's already opened. Hallelujah. Wa uman tatala le whaitotoa. O le talala utus pa ia, praise God, I le teimina maliwa I keriso, hallelujah, whamaina luluina le aai. Ufitia le pongi sa, praise God.
Sava ia, haleluia. Ti munga mafui e oa mea umana tupu ile taimina lulu ina ai le ai. Praise God. Pongi sa le no. Pa mai le taimi a tau fituli atu aita ngata i tonu o le malu malu. Ai watu wa matala le ie le mawhaina matala. O le ie le ufi ai. Hallelujah. Le mea sili ona pa ia wa matala. Wa sae lua ina o le ata o le tino keriso ua tatala. It's opened for you and me. For everyone. Hallelujah. Ua tatala mo oe mo a uma so se tasi e whātua tua i lea tukwa. Hallelujah. Lo wa inga ua tatala ua tatala ina o lo o tatala ina pea e tatala ina pea se le whaitotoa lea. Mo oe o lo ua vanoa lea. O lo ua vanoa o lo taha vanoa. Hallelujah. Ua awina mai. A whai e tatala e le ai seisi na te whaamawina. Ua maa ngā luenga le olo o leanga. O lo ua vanoa ma le avanoa o le whaifi au le talanoa atu. Tā te Tuutuulima o tā Sāvavali. Tā te o Tuutuulima o tā te whaamaua lalo. Ma tā whapeane ke riso o oe o le alii ma le whaola. Oa u le tangata angsala. O oe o le tupu. O oe o le tupu. Ua tatala le langi. Hallelujah. Ua vanoa le langi. Hallelujah. O le alo umana onga tuuma momoli. O le aso umana onga tātou tutu ma momoli atu i le atua. Praise God. I le wha oni ma le wha ia ina o tātou wolanga. O tātou o tangatangasa. A le ua vanoa le langi. O lo i le tuta matau o le atua. Lo tātou whaola le fautua o le whengainga. O ia, hallelujah. O le fautua, hallelujah. I le whengainga, praise God, a le tangata male atua. Ua tatala le avanoa, a whai e tatala e le ai seisi na te tapunia. Whamai tala lau tuspa ia Roma i lom ta upe lima, ron whai upe iwa, hallelujah. E le ai, whamai le tala tuspa ia. Ua ta ua mi o tonu wina i tātou, ona o le toto i Yesu Keriso. Na ara tangata mi o tonu na te tatala. Na ara tangata mi o tonu na te tatala. Hallelujah. So se taimi ana te tatala ulu fale mai i le fia o lowali. So se taimi e te tatala ina ai. Vala au mai au na lele ie ma le wha maoni. Wa e wha maoni mea i titi ulu fale mai i le fia o lowali. I ia le atua. Ele ai seisi na te tapuria. Ua tatala, till now. Ua tatala, o le ani o tatou masei, o le ani o tatou whaletonu. O mailo taimi, ua tatala le avanoa. Sau malo talitonu. Sau malo whaatuatua. Ua matala, ua tatala ina e keriso le avanoa. Hallelujah, o mana onga uma. Momori ili atua. Momori maleloto mama. Hallelujah, praise. I want to show na halu ileli. Tasi le whaitotoa. E tasi le ki. Na o Yesu Keriso. Only Jesus Christ is the key of heaven. Hallelujah. Wana o ia. Te le ui se tanga. Te le ui se Maria. Te le ui se Patele. Te le ui se Apostolo. E te le ui se whaifi au. Te le ui se Ekalesia. The only way to heaven is Jesus Christ. Wa unei ole ala. Ole upu moni maleola. Lo wa inga o tato ia il nei whasoa. Hallelujah. Fa mai o le na te tala. Ua tatala Yesu le avanoa mo sose tasi. E fia uru fale le manuia. Ua ngā solo mai a ai taitasi. Ua ngā solo mai loto taitasi o ilato uma. Hallelujah. O iai wha manuia. Whaftai mo lau tatalo mo le lalo langi. Lale ua matala tala i lau tatalo. Lale ua matala tala, hallelujah, nono tanga tangata. Lale ua sa ili atu ia Yesu, leanga o toe taimi ua tato ia. Faila unga luenga, faisa unga luenga, faila tato unga luenga. Hallelujah, ia tatala le au tatalo. Ia, maftai, la waiwa ia tu le tali o lau tatalo. Lea malo, ma lea malo, ma lea malo. Ua va aia ilunga upenga ta failangi. Lo lato fo ia tu ile lii. Hallelujah, lo lato ala langa ili suafa o Yesu Keriso o le tupu.
O Yesu o le tupu. O Yesu o le tupu. O ata ngata na o lato whaatua tua ei. O ata nganga leanga na whaa. Hallelujah. Na whasi se ina i lato. Na lato tapua i ai. Hallelujah. Ua lato solo i esea. Wali liu mai. Lele wa saude solo. Lele wa saba vali mai. Lele wa ngai mai le lalolangi. Hallelujah. Leanga le tala lea le tuspa ia. E o mai sa sae. E o mai sifo. E o mai matu. E o mai fo i saute. Hallelujah. Praise God. Si ili vi inga ma le wha manu ili atua ata tala. Ele ai seisi na te tapunia. O Yesu Keriso. Wo ia tatala ina le langi mo lo mana onga. Sauta o ia Yesu. Fai mai lea a faifo ia tapunia. Ele ai seisi na te toe tatala ina. A faifo ia e tapuni. Ele ai seisi na te toe tatala ina. Le tala ele Golden Gate. Hallelujah po le faitu to auro le ile taimina ua uma atu ona ulu fale Yesu ile malu ona tapu nia le faitu until now eo oma i taimina o lo tapuni pea le faitu to alea. Hallelujah, praise God. A ole a fio mai o Yesu o lo tapena ne ia fio mai Yesu tala Sakaria. Fio mai ona tūle ona a au i lunga o le maunga o olive. Matala le maunga. Hallelujah. Praise God. Matala leo le whaitoto alea. Ulu fale le nu o le atua ma le fia. Hallelujah. O le toe sau whaalua o Keriso po le fio mai Yesu Keriso whaalua. Hallelujah. Olo na sawe avatu lona nu. Ele isi e toe whaalawelawe. Sawe avatu lona nu o ilato o fatu tua o o tangi au o umasa o lato toto ona o lato fatu to wa pula o lato mata. Hallelujah. O tinga ina vi ele a o nu ese wa ta yai manuia o le atua o fai si tianga ma fa manuanga o fa manuanga wa e si tia le ekalesia la le ke la kuai. Ese le matautia o le tama fai o ta ua o tama fai ese le pele le finangalo le atua o le tama fai mai la le whapitoa ano na taimi alu ese ai. Hallelujah. Fatali mai Yesu ile vani monimo e pe o le tala le tuspa ia. Hallelujah. Feiloa i mai Yesu la na ekalesia ile vani monimo o ai o oe o au mai tato a watapuni le faitotoa. Atapuni le faitoto ale ole alofa tunua. Ele ai seisi na te toe tatala ina. Hallelujah. Atapuni le faitoto alea. Hallelujah. Ele ai seisi na te toe tatala ina. Aisea wa uma le alofa tunoa o le atua. Wa uma tato whaalonga o le atua o le alofa tunoa o le alofa lavaia. Hallelujah. Praise God. Mua lo walofa a o lo to sa io e le la o le taimi o le to sa. Hallelujah. E longo pe ma musu pu yali I mo o la uso lo to fine fo I mai I le ali I ma le loto fa ma walalo manu o maua so tato wa no a fai tapuni ele ai sei na te tatala ina oka esa a fai tatala ele ai sei na te lokaina. Taimil nei wa tatala. Pare o anga I mai taimi tapuni ai o le al taimi tapuni ai walu essence tianga. Walu essence tianga fsili ai fa fela ka nga yo mai kai mi popo nga io le sau Keriso. Le sau Keriso e vatula. I alona nu wa tele o tangata I sau Keriso e vatu olona nu a ole ava noa leo o nu ese. Hallelujah fa wow. Hallelujah fa manuyanga maloba ai le faitama o Keriso iate a uiate oe mai tato o tama fai. Elo tama e ua whaawhetai ua sili lo ua lo whamai ua whai ai a umata mawhai
ta whaamanu ai nei, se whina ngalo e au ai, ua whai ai a umata mawhai, ele o a uana o oe, ta whaamanu ai manu ai nei, ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso Yesu, lo uso le nā. O oe o le taba whai o le mālo le atua. Whapito a le taimi a watu a le taba whai. Hallelujah. E whio mai oia i le vani monimo. Whatali ai si itia le ekalesia. Tala tuspa ia e mua e o momoe. Ai muli i latou ola matotoe. Liua i latou. Hallelujah. Ona whaatasi lea mai Yesu i le vani monimo. Ia lea li. O le na te tāla, ele ai se na te tāpunia. O le na te tāpunia, a ele ai se si na te tāla. O ai uana o Yesu Keriso. O iai le ki o mea uma. Aua o ia o lo tāala i malo. Tā te anga i atua i le langi. Ia le li. Praise God. Talofa Roberta pele masina. Ia le li nei tai au. Talofa lava. Tasofa aida ho. Hallelujah. Talofa of table proclaim nei tai au. Hallelujah. Malole. E fonga ia malo fo ia uluan fa ia te oe masi o walo. I mea umon nei tai au. Ioane Willie. Talofa lava. Ia le atua, ia malo le awai, ia malo fo le fa malosi. Fatalo watu i tamo le laumua, hallelujah. Le uso ia ulale na faitoa ulale, vi ia le malo te lo tapela foi mo kaluenga tiu in favor. Wa fo info fuanga nei chaiao. Hallelujah. Praise God, hallelujah. Ia angale le atu le atua, ile mafuta mai nei chaiao. Hallelujah, Tuutuulima le afi, pasi atu le la mepa o le ola. Hallelujah, o le afi o le anganga pai. Tato wa mal vai upu e valu, le ai fape mal vai upu e valu. Hallelujah, wa owilo au ngā luenga, fa auta wa autu ina atu ya uluma le fai totoa wa ava noa. Aele ai fo ise na te mawhaia ona punitia. Wa oiloa wa iti lo malosi. Ua e tausia la upu ma ua e whaafitia. Wa e le whaafitia lo wingoa. Oka. What a time of blessing. Wa oiloa au ngā luenga. So se mea te iai. So se mea te whainga luenga ai. So se mea te ariai. Wa sila fia e le atua louta ngata atoa. Wa sila fia ele atua oe lana au auna. Oe lana tautua. Au ngā luenga. Ma mafa male male. Timu ia male laina. Wa ilo wa sila fia e Keriso mea. Wa ngā luenga wa e fatino ina. I ia le ali. Amene le tio afa mai ele na ole upu male ngutu. A ole malosi. Action is more louder. Leo tele ngā luenga. Fa mai Yesu, au atou lea talitonu mai o a una o sau mai le langi. Ai anei ngā luenga o tova ai. Ei ngā lu. Ele ma whaina whai es tangata pei o a. Ele ma whaina whai es tangata pei o outou. Aia, wana o le na awina mai le langi. Aisha, na o le langi o iai le mana tele. Wa owi loa au ngā luenga. Mo mia ngā luenga tātou te whātino ina. Ele ngata ina. Iai le folofoloina o le upu o le atua. A o le whaatinonga fo ia tātou ngaluenga i lea mea ma lea mea. Fa mei tala la utus pai o le anga le lei ma le anga alofa. Sumartolu tusia. E peru arona fai upu es fulma le ono. Hallelujah, praise God. Anga le lei ma le anga alofa. O ngaluenga whapea.
o taulanga whapea e fia mai ai le atua. O ka le au le leia. Hallelujah, le ase meo e anga le leia tua i lo tua oi. Le ase meo e anga le leia tua i lo anti, lo uso. Hallelujah. Lo pala au atu, lo tu o ta vale e ta mo e atu avel pepa moa mal farol faifi au a. Se a inga o vai ia sto i se lo matua posto ina se matua tausi te i le tu atu. Hallelujah, ia malanati le nei tae au. Anga le lei ma anga lofa o taulanga whapea e fia mai e ile atua. Wa o ta tala ina le ava, wa o wi loa au ngā luenga. Oka. Po fea le mea e te tu ai e ngā lue ai to tonu le ngā luenga le atua. Ele o le malosi o launga. A tala e lia ina ua fatu alu tu I fafo I ole le ana mai te tiro. Pai le alu o le matangi. Le alu o le afi, le alu o le mafui e aelo o ia ile atua. Whapena umar masau o laula unga. Aele o ia isi atua. Nanga ele o ia isi ngā luenga. Ele o ia ini ngā luenga e whaatino ai. Ma losi la unga, ma losi fo ila usau. Aia. Mo mia tato ngā luenga e whaatino ai. Langa o tele o le tangata e ala mai I ngā luenga a. Se lama ngā luenga o wha ia whaase e isi e kale sia ia tangata a. Pe o whaatau tangata I tanga reisa a. Whapea I loa ai o la e whaini a lato ngā luenga ma. Ei o mea ana ua masani I lato o leo ave tanga reisa ma ave tanga suka ma ave tanga. A o le alofa e tō mai to tonu o lo loto. Every day. Daily. Te alofa e tauna e avea se mea isi a inga lea. O I fōle tangata o sulu atu ia te oe, pi ia leli, al tala atu spa ia whai fuafua. Tātou te whai ma le e alofa fuafua. Hallelujah, praise God. O lisi tangata na al fia e alue aisi, mai tanga watu. Hallelujah. A whai soolo e mo tauna i se whaatonunga mo lona, mo tauna i se a o onga mo le o langa o tangata. Pi ia leli langa o lefe mele tu spa ia. Praise God, ele leile atua. Ya. Tato tu e mafutanga fo nei anga ia tu tonu la tato ofisa tu tonu. Ya ye fo fa moi to etali ese mo tato o tonu nei New Zealand. Hallelujah. Ya ile ba bea o atayao ya anga leile atua o tato ya ilungo fa so muli atu. Hallelujah. Wa o lo amalu nga fa uta. Wa outu ina yo luma le whaitotoa uava noa. My friend. Uava noa le whaitotoa. Tele anganga na you have those the doors. You are to knock it. Hallelujah. Tu itu yatu e to ina mai. Sa ili atu e maua. Tu itu yatu. Hallelujah. Bi ia leli. Ole atu maua. Ole atu fo ina mai. Sa ili atu. Hallelujah e maua. Tu itu atu e to ina mai mo I tato. Vi ia leli. Whatever time you knock the door. Hallelujah. Tu itu I lo tua oi. Praise God. I would to elfu tu itu in fight to on fali. Paul me o ai tangata wo ta tangata na. Wete to itu el fale ana tu itu so o tangata. Yo atangata tu itu ele ai a umalo temi tu itu ai. Umale. Vala awole tua leo langa o tangata. Praise God. Aisha lai baba ai mai tonu le fale vai meo o tangata talai ele. Hallelujah. Awa tu wai tangata wa yo tafa fa ai ele leile ali. Uso ele leile ali imo oil nature. Wa pena fo ele upun nature ele leile ali imo oe mo a uma tato uma tato tapena vi ia le tua. Wa tu ina yo luma le faitotoa wa no ele to tapu nias faitotoa wa mata la tala faitotoa I ile li. Hallelujah. Wa o maile unga me uma wa mata la tala me uma. Hallelujah. Aisha ina ia faulu fale le upo le atua. O ile loto fainga tamale tatia. Hallelujah. Praise God. Tu ile si loto fo, tu ile si faito fo. Tu ile si faito. Ola usavali e matala ia le faito.
Haleluia, o folinga e faali e matala le faitoa. Haleluia, o au ngalioinga e fatino e matala ai le faitoa. Famai wa utuina yo luma le faitoa ua matala. Ele to e tapunia faitoa. Haleluia, se oponga ua matala ai esele me lai fasanga ia. A le mana onga ia te oia e whaleo atu le upu e le leile ali i taiwi umalama. E alofa Yesu ia te oe. Ia leli. Praise God. Awa tawa fo nis tangata mea uli manis tangata ese. Alua o ia watu umaya tatu wo yo tatu tangata faingo fiena amele upu ale atua. Hallelujah. O tofo ina wairo fenga ngui ngangu. Laba tele na ngangu au mai ai fa mauli na fa umana ola fa mauli a fai ai. Hallelujah, tele ngana ese tono ni usira nei mai se tono fa fa inga luenga ia wa e loa tele taiminana mata a fai wa tole tausanga wa e loa upu se kasperu enough te mo moli ai wa tatala le fai toto ele oto elo kaina ele atua se fai toto wa tatala ele atua le fai toto e na mana oi Paulo pe afina ngalo le atua e tatala moa o se fai toto ai Roma. E tatala moa o se fai toto ai Efeso. E tatala moa o se fai toto ai Korinto. Tatala moa o se fai toto ai lea nu uma lea ai. A o wanga ia lo ainga ua tatala le fai toto. The door is already opened. Hallelujah. E unfa mai Yesu o te tu le fai toto ama tu itu iatu ua tatala. Leo fa pe mai Yesu ua tatala le fai toto. Hallelujah. Palong mai le so onga fa pu valu fa toto wa bano ele ai fo ise na te mafai ona punitia. Wa o ilo wa iti lo malosi. A wa e tausia la upu. Ma wa ele fa fitia lo wingo. Hallelujah, to fa fonga mai. Wa o ilo wa iti lo malosi. A wa tausia e oe la upu, ole upu lele we malosi ai, la titi lo malosi, ke valea. Ele fa pe olo walu lea onga ole malosi na le fa ai, le alu le autus pa ia na mana ia. Au fa tu ele ole malosi na le mana o ia apta autus pa ia. O lo i titi po le an le ai o se me o ia te oe. I sayam ta upu e toru suma lima fa upu e valu. Hallelujah, pe valea se malanga. Ele se ese ile ala e te alu le ala tanu ma le ala o le malo le atua toru su lima le Isaia vai upu e valu e iai fo ile ala tanu o le ala sa pe va lea se malanga o le alo vai o le alo valea e te ele se ese aisea o le mena e loa mai le tuspa ia lea e tau pe au ai lava ma e tuni mata i lava le ala o le malo le langi only Jesus Christ. Ni aleli. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wa oilo wa iti lo malosi. Wa e tausia la upo vai le ola ile upo le atua. Ni ana ye tato por kala me taya umalama le wasui atu nei le upule le atua. A ua e usitai la iti lo malosi. A ua e usitai ila upu. O le upu le atua whamanuia ai oe. Po le alo vai o le alo le ai o se mea ia te oe. Na o lo whaleo o ala ia te oe le atua. O le oa ma le tamau ainga na te atia i lunga o lo ainga. E po la le tele o oa tele lo tamau ainga. Ai au noa ma le atua, le au noa ma se upu le atua e te ita ina ai oe. O oea o le mativa. Le muli mai e ka le sia e ta ulo na mawhamai mau oa la ufamai wa e mativa. Whamai wa e tamau ainga wa ufatu i ate oe wa e mativa. Praise God. Whalongo iei le vai puale valu wha amonole. Wa owiloa wa iti lo malosi.
A ua e tausia la upu ma ua e le whaafitia fo I lo wingoa. So se taimia te le whaafitia I. Au se whaafitia te au o te whaafitia te. E te le whaafitia le ngō Iesu Keriso I so se mea. Alu po a ngā luenga o a mea matai o ala unga fo ia I. Bia lele. Praise God. A alo watari au fo I ta ua. Wala unga kakio ia tele upu ia lua mare upu le atua. E mo i o ngana sa mo po le asa ula unga lai whai ole. O le sa whai po le asa la unga I whai ole. Ia, io, tala mai le langi le mamalu o le li. I whali al nei tae au. Le bana wana ngā luenga. Io, whapeo, ai a maka maka. Ia ke ua e kopia mai fo ia ngai moku ngā awha ia. Karela kusa, ole whapa mai wa ka ua le la aua le soifua. Ia. Mai au goa ba se upu sa boa. Ai mai ole tatara ole wa la unga. Hallelujah. Ale kala Paulo ilonga kami o ki mo ke wa kau le kau le lei wa ingu ya ke o le kau sianga fa pengal fa ba le yas nga le lua upu ia ya lu o le fa sa mo le ala fa mo sole o la unga fa fia io o ele te a fia ya o ia me o la unga sa mo o me te oti ai tala le babau. Those atala le vavau ma mea ele tupu ai masenga. Ai le tupu ai se wha whananga. O ele te a ola unga whapena. Ele ai se ola e wha vavau e te maua. Ia le li o whatu ia. Oe mau wha marosi ia te oe. Tango e whortu spa ia e whai e sau la unga. Pea whai o e fia la unga le whatasinga tau a inga po le whatasinga e whai fia. Ia malisi mea wa laku oi malaula unga la sauri si malanga la unga kau va ko upu makala kau fa po ai ke le mawale me mawale la fo a ia na ilo maelo ni mea e o lai se nga na o me mo a o ina fa le tonu ia ufita wa wa ele fa fitia lo wingoa se manga ia upu ia tatou te maua mai le upu le atua. Wai titi lo malosi. Au wa ele tau fia la upu le te whafonga ma wai titi lo malosi. A ua e tau sia la upu ma ua ele whafitia lo wingoa. Oka o le whi au le ola. Praise God mai le vai pule iwa whauta. O te tuina atu I a te ilatu. O te tuina atu I la tou. Oile su nako satani o e fai mai o iutaia I latou. Aele ai lama ua pepelo I latou whauta. O te taita I atu I ate I latou ina ia latou o atu I ouluma. Ma ifo atu I ouvae. Latou te ilofo I o au ua oua lofa I ate oe. Oe whau. Wae vai lau vai. E te vai atu tangata whamai e whaolaina. Aele ai ole su nako satani o latou o langa. Fa pengar ko kele. Wow, ai fai fi au. Hallelujah. Ala unga mai. Ole sunako satani le olanga. Hallelujah. Tatou te vavai ma tatou fasoa ma tatou vavai. Langa ole tala le na fa lunga pon na fele no fa tua ya. Le oyo na fele ma ole taulanga fiafi no over to wai tala ya tito. Hallelujah. Ga o male ma aile upu ale atua tele ila tou o e o mai soli tu la fono solo musale au peritome atala noala ile au peritome tatou ia tangata tala ia Keriso tangata iutai o tangata peritome na hallelujah tangata le peritome I tatou o peritome ina o tatou loto hallelujah aya solo musa I tatou fai meleanga ale fai mai o te taita I atu I ate o I latou fai mai o I latou. Hallelujah. O iutaia. Ale o fatu I ate o le sunako satani. A o e whalongo la tele o taimi e te mui ai fua les fai au mui fua. Hallelujah. Ale o se me te mawhaia.
Ale ai o se mea e whaia. Hallelujah. Nā pau alor tele o me mui ei tangata. Ai le o ilas se mea ia te oe. Vi ia le ali whai mai ole su nako satani. O te tai atu ia te ila tau maif o 𝚘𝚜𝚜𝚣. Oe vai la le ama ia le atua ia te oe. Ai se al me wavatu e te langa le ia te oe le whaau unga mai lang. E te iloa ai tangata ia. E kale sia whai mea mawhai. O le ekalesia I fila te whaia. Le ekalesia la i le ki. O le fale o tāvita. Wa tu i le ki a tāvita. Hallelujah. E tatala. E artala Yesu ia Peteru. Na le atana. Wa utu i ate o e ki o le malo le langi. Atia e la o ekalesia I lunga o le papa. O le upu o le atua lena e tautala mai ai. Hallelujah. Le an tautala I Peteru le aso Pentekoso. Ma tautia aisia watu I ate ia ki o le ma nei o le tātou whasoa, ma nei o le tātou wanga I atu I le upu o le atua. Hallelujah, praise God. Ma I o tātou lo awani o tātou sori tū la fono I mea tātou te whaia. Tātou whato ese I le atua. Whato ese I le nganga pa ia, wa o ono le nganga pa ia. Ia tātou wa mio whaale tonu ma mio le taupulea. Alai whamau te tai atu I lātou we ifo I ate oe. Alai whamai o I lātou o iutaia aele ai o le sunako satani. Mai na o tau mai Yesu o tātou o sunako satani pe a tātou wola leanga. Tātou wola whawhia popoto. Tātou wola whawhia atama mai. E le leile atamai e le leile fia poto aele anga le whawhia. E oso mai no langa sa mana o le poto. Hallelujah e za fia poto. Le wa mai le poto e te poto ai. Ai whawhia poto loa oka. Yeah, wa utai atu I lātou 𝚘𝚜𝚜𝚣. Whai mai o I lātou o iutaia aile o sunako satani. Whai mai whaolaina. Aile ai e whapea olaina. Vi ia le ali. Walata mai le taimi. O mai le aso. Tā wawa ai atu ai I le ali I mana whamanu yanga. Praise God. Ia, sorry. O le ali o ke la unga ali ale o tau tono ale o unga mai le kaimi ali. Ia ele ngalai o le tua ele pa ele tua ele ai ngol fato tua. Hallelujah, malosio tato ai ngai nei tai ao. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Sunako satani. O e o whai mai o iutai e lātou aile ai o e ua pepelo whaauta o titaita iat. Ia te I lātou ina ia lātou o atu 𝚘𝚜𝚜𝚣 maifo atu I oi sole. Ua e tausia le upu o lou ono sai. O lea foi o te tausia ia te oi tu waso e tofo ina ai. Hallelujah. O mai le lalolangi uma e tofo ai. Ie ono nofo I le lalolangi. Whaauta o te wawelo atu. Ia leo wai mai o te ia te oi. Te tausia o le upu o lou ono sai. Ua e tausia le upu o lou ono sai. O lea o te tausia ia te oi aso uma e tofo ai. Ma tau i o tala ia ko pora tofo ina o tātou whatotua. Ua e ai le me ai au le leile o le ono sai. Ale I se whatotua. Ale ai se tofonga e te le maua le meta o le ono sa tato ia ti ngā fita o le lalolangi aia mo mia le ola ono sa mana ia tato fetaia I ma tofonga o le tofonga fo o le tofoina fo ola o to fato tu e sili le auro. Hallelujah. Fale au ngā ina a o le aurosilia le atua. E ano anoa I mea o tofoina I tātou ti ngā mawhainga tā. Upu a tangata mawhainga tangata aia. Loto tele ma o tātou loto te tele. Vi ia le li a tupu le ono sai. Whaangalo. O a mea uma e tupu mai a te I tātou. Hallelujah. O le mana onga lea. O e ate o le upu o lo ono sai. Vi ia le li. O mai teimi e tofo ina ia. Kaka ukele pole eisia. O lo ia I tātou whatasi malo tātou ta maa. O I le langi ana whamuria. Whamuria mai le atua le Tuutuulima le afi. Te lolo vai as fope ata I te atu soifua.
Anga i maltato po kalame i Samoa e whaaftai le sunga i le taitai mo le amanofo i au whapepea fo i nei taimi i to tonu o New Zealand nei mau se avanofa soa ai lau po kalame Tuutuulima le afi o mota maulawa. Awa hallelujah whaamalo si au mo i tato whaasoa i le anga le leio le nganga pa ia. Tō mai le langi whaamanuianga mo oelo wainga i le nei tai au. Hallelujah. Manuia tiute mwhaiva a mata o le tai au. Uru fafo ma le uru fale. Ia iai le anga le sau atu le mana o le toto le tamaima moe o Yesu Keriso. Lau au ona e tautua ia te oe ma le loto whaamaualalo ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.